Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang membuat analisa untuk Forex. Apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan yang baik. Jadi hari ini kita akan teruskan kita punya analisa. Saya minta maaf tidak ada membuat analisa 2-3 hari ini, sebab saya melihat market dia gerak sama sahaja. Gerak sama tu maksud dia masih mengikut jejak yang mengikut analisa yang sebelum ini. Seperti yang anda lihat pada chart sekarang ini, alhamdulillah, kalau kita lihat apa yang kita analisis pada beberapa hari Isnin yang lepas, hari Isnin ke hari minggu lepas ke macam mana pun tak ingat, di mana price sudah pun sampai, selamat sampai ke destinasi target kita di kawasan C, dan sekarang ini dia telah melebihi pada kawasan C yang kita jangkakan. Jadi alhamdulillah, bagi mereka yang ada sell itu, makanya ada telah pun profit. Walaupun begitu, zone yang kita target untuk entry sebenarnya tidak sampai. Sebab kita jangkakan dia sampai di zone B, tapi dia tidak sampai. Dan di sini juga kita boleh belajar di mana zone-zone yang saya bagi ni, baik zone buy ke zone sell ke, semua zone yang saya bagi semuanya memberi potensi untuk kita mendapat profit. Mungkin tapi mungkin daripada sudut scalping lah, scalping saja. Okey. Dan bagi mereka yang ada scalping buy pun alhamdulillah ada juga profit lah, ada juga profit. Tapi siapa yang sell tu memang makan besar sikit lah. Jadi itu merupakan perkara yang lepas. Jadi kita tengok lagi apa peluang yang kita ada untuk hari ini dan minggu-minggu yang akan mendatang. Okey, baik. Jadi sebelum saya teruskan kita punya analisa untuk hari ini, bagi mereka yang belum subscribe, geng, tolong subscribe, bantu saya subscribe. Tak perlu masa yang lama pun untuk menekan butang subscribe. Hanya 1 saat sahaja diperlukan. Bagi mereka yang sudah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Ya Allah, terima kasih. Okey, baik. Jadi kita teruskan kita punya analisa macam biasa. Okey, baik. Sebelum teruskan, saya nak buang dululah semua apa yang telah berlaku. Kita bermula daripada kosong. Okey, baik. Jadi biasanya step pertama yang saya buat adalah saya akan melihat CS Weekly dahulu, apa yang sedang terjadi buat masa ini. Dan kita boleh lihat seller menguasai pasaran buat masa ini. Dan kita dapati ada satu CS Weekly dekat area sini, okey, yang open price weekly pada beberapa minggu lepas. Jadi dengan sekilas pandang saja kita boleh tahu mana target kita untuk masa akan datang. Di mana mungkin kita akan masih lagi mencari sell untuk hari ini. Kita ikut apa yang sedang berlaku. Itu kita punya SOP utama. Weekly ni kita punya target untuk jarak jauh lah. Okey. Biasaannya price akan sampai di kawasan-kawasan open price inilah. Banyak open price ni. Jadi tapi kita tak tahu yang mana satu yang bakal diambil. Kebiasaannya ini merupakan kita punya panduan. Okey. Jadi target kita masih lagi sell untuk hari ini. Okey, jadi kita akan mencari setup kita pada H4 lah. Di H4 kita akan cari setup. Okey, perkara pertama di H4 kita akan cari setup bagaimana. Ini sekarang ini masih lagi setup sell. Di mana dekat sini kita ada support yang sudah pun breakout. Jadi apabila ada support breakout, itu menunjukkan petanda kukuh di mana price akan menyambung perjalanan turun dia. Okey. Jadi di mana kita nak entry? Nak entry memang kita akan cari resistance. Resistance terdekat. Kita akan cuba entry di resistance terdekat dahulu.
sekiranya resistance terdekat ini breakout, makanya setup kita akan batal, dan kemungkinan kita boleh menunggu lagi di resistance yang seterusnya dengan melihat adakah resistance itu masih fresh, ataupun macam mana, belum di retest lagi. Contoh macam sekarang ni yang saya tandakan, semuanya zon-zon ini merupakan zon-zon yang belum pernah di retest lagi. Jadi kawasan-kawasan ini merupakan kawasan yang penting untuk kita perhatikan, ataupun untuk kita jadikan sebagai entry kita, bergantung kepada setup yang ada. Okey. Tapi buat masa ini kita akan target untuk sell pada kawasan yang terdekat dahulu di sini. Okey. Di sini kita akan cuba sell nanti. Jadi kita akan menantikan price untuk naik semula ke atas lah sebelum kita nak sell. Okey. Target kita di mana? Target kita adalah di area weekly yang kita sudah cari tadi, sudah lihat pada time frame weekly, iaitu di area bawah ni. Okey, sedikit guide kepada anda semua, sedikit ilmu. Okey. Apabila anda tandakan menggunakan arrow, anda boleh lihat dekat sini. Di sini kalau anda lihat nombor dia berubah-ubah, ini merupakan bilangan jumlah pip untuk gerakan itu. Kalau kita lihat dekat sini, daripada kawasan permulaan arrow ini yang kita tandakan tadi, kita tarik arrow tu dan kita akan dapat lihat berapa pip untuk sampai ke kawasan target kita. Jadi dia lebih kurang dalam 400 pip. Tujuannya apabila kita tahu, contoh kita tahu, okey, kalau kita sell dekat area atas tu, nanti kita akan, kalau dia sampai ke destinasi kita akan dapat 400 pip. Jadi ini merupakan setup yang berbaloi lah untuk kita ambil, dan kita boleh letakkan kita punya SL sama ada minima satu nisbah lah. Satu nisbah satu ni maksud dia risk dia satu, reward dia satu. Jadi kalau TP kita 400 pip, maka SL kita 400 pip. Memang 400 pip ni memang besar lah, tapi itu yang dimaksudkan dengan satu nisbah satu. Maksudnya kalau kita nak satu nisbah tiga, satu nisbah tiga maksud dia risiko kita satu, reward kita tiga. Maksudnya dalam 400 pip ni kita boleh letak SL dalam berapa pip? 70 berapa? Satu nisbah 3, 400 bahagi 3, dalam 100 pip lebih macam tu pun boleh, tak ada masalah. Sebab reward kita besar. Tapi nasihat saya, kalau kita nak tentukan kita punya risk reward pun adalah sebaiknya risk kita jangan lebih daripada 50 pip. 50 pip tu dah paling maksimum dah. Okey. Untuk goal ni kebiasaannya yang sesuai lah bagi saya adalah dalam 40 pip lah. 40 pip dah kira sesuai lah maksudnya kalau kita letakkan risk kita 40 pip, reward kita 400, maksudnya kita punya setup ni, dia punya risk reward adalah 1 nisbah 10. Okey. Jadi kalau kita kena SL, kita hanya risk dalam 40 pip dan reward kita 400 pip. Begitulah caranya untuk kita mengatur kita punya strategi strategi iaitu money management. Okey. Jadi untuk kes tentang money management ni, ini merupakan perkara yang penting dan memang luas lah untuk kita ketahui, untuk kita pelajari. Ia bukannya mudah, iaitu kita menguruskan risiko kita dengan bijak. Okey. Jadi saya harap anda semua boleh faham apa yang saya cuba sampaikan. Okey. Baik. Jadi apa hal secara kesimpulannya kita masih lagi mencari sell untuk hari ini sebagai penyambungan kepada pergerakan menurun
dikuatkan lagi dengan faktor-faktor di mana support terdekat sudah breakout, makanya kita ada setup sell dan kita menunggu untuk retest pada bahagian atas untuk kita melakukan entry. Okey, baik. Jadi sekarang ni saya akan saya ada berita, nak kata berita baik tu, berita baik lah juga terutamanya bagi mereka yang hendak belajar yang ingin lagi menambah ilmu, okey, menambah ilmu. Jadi saya akan buat satu kelas pada hari Sabtu. Mungkin saya akan buat setiap hari Sabtu. Kemungkinan jika diizinkan Allah. Jadi saya akan buat setiap hari Sabtu pada pukul berapa Pukul 8 ke 9 malam mungkin. Tapi kita tengoklah macam mana, sebab sekarang ini banyak masalah kepada line internet di kawasan saya ini. Mungkin sebab hari selalu hujan, jadi agak sukar untuk saya buat kelas sebenarnya. Macam mana ni, mungkin kita tengoklah nanti macam mana. Buat masa ni saya tak berani nak cakap lah confirmation untuk kelas hari Sabtu ni. Jadi kita batalkan dulu. Minta maaf banyak-banyak atas pengumuman tadi. Sehingga satu hari nanti kalau saya tengok okey, line dah okey, baru saya umumkan balik lah untuk kelas ni. Sebab saya tahu ramai yang nak belajar. Jangan risau, untuk pembelajaran kali ini memang saya bagi jaminan di mana anda tak perlu nak bayar apa-apa. Kelas adalah percuma. Tapi nantilah ya. Okay, baik. Jadi panjang juga dah video ini. Jadi saya rasa itu saja untuk analisa untuk hari ini. Bagi mereka yang belum subscribe, jangan lupa untuk menekan butang subscribe. Bagi mereka yang sudah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Saya menggunakan broker HFM, broker yang bagus, okey, spread pun steady. Anda boleh buka akaun mengikut selera anda masing-masing. Anda boleh buka akaun zero spread, komisen pun rendah. Anda boleh guna akaun standard pun boleh juga. Okey. Baik, jadi saya rasa itu saja daripada saya, CJFX. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.